What's your name? Sa mga ngalan? My name? Sige na. Ay, tarong. Sige, balik. Go. How old are you? Pila may edad? Very good. Asa si Mommy? Kaon pa. Si Daddy? Ha? Ha? Nagkaon si Daddy. Si Mama? Nagkaon pod. Si Kuya Champ? Ha? Nagkaon? O dili gakaon? Si Dada? Naunsa? Nalumos sa sabaw. Si Papo, asa si Papo? Si Tita Day. Nagkaan pa. Si Lingling. Sing na lang, bising. Go. Sing, kipara. Yatag ko ng makaon. Sing. Sing sa. Dayun. Ay, wala gatarong. Di ko nihatag. Sunod. Sige na. Asa man imuhang eyes. Imuhang teeth. Imong ilok. Oy. Imuhang hair. Imuhang bangs. Imuhang forehead. Imong cheeks. Very good. Imong chin. Very good. Imo neck. Neck. Tiog ba? Very good. Imo eyebrow. Babay na sa vlog. Flying kiss. Nababay vlog.